Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Age Allar cúkuriya, yar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 9 tarík, 7 mac, 2025. Beci ferecani báiyain, beci ferecani hoilé beci ferecani. E Rohingya koumor ferecani Allaye hoóñtte dur goré, yián Allah bade kiyé hoi no fare. Ekkána gorí ferecani ekkíni gorí homailé ene ferecani abbar aái zagói. Tóile Rohingya koumor ferecani honnán, ki ferecani? Example, añár mesal di. Añí zehón decór baire, añár maa baf félaiyóre, añár maa baf félaiyóre zehón añí zehón decór baire, baire óre añí baire mottor añí mosibotot fori giyói. 1 bosór foijjonto honó hóbora hóbori maa bafor loi no fari. Mosibotor thaimor mazé mas 2 mas bema fet foijjé. Añár mesal di diye onora buzí faribán, añár viewer ókkole. Beca beci fet foijjé. Fet foriyóre 1 bosóror mazé ar 10 mac foijjonto kiliyar gorí foóra gilgói, dilottú dúi ere nelai félai. Yá yó mesal endilla, entu neliyóre bafor mora hóbor fúinni, torot gorí fori giyói endilla. Adikká yián ki fúnilam? Ze acá goijjílam, acá yián de Allaye añár beggún furaiyé, yián de no fura. Yián hoi afsus goríyore torot gorí fori gilam goi. Tóile báiyain, yá yó Rohingya koumor maa baf, maa nái baf asé. Rohingya koumor maa nái baf asé, maa nái de tolla, baf asé de tolla, ek goijjá óiye de tolla, aziya e Rohingya koumor sogór fani ferecani Rohingya koumor dilottú no zar de. Yiántun hotodin dilottún ekkána gorí furani ferecani gilgói. Tóile yá aziya 9 taríkor mazé 9 baze añárar Rohingya koumor baf hóliyó sói, Rohingya koumor lidar hóliyó sói, Rohingya koumor híra muttar hóliyó sói, endilla uggúa manúic ei Rohingya koumolla bóli ze dukkín far, añí Allar hañsé yián hoiyúm, ó Allah, tui endilla nirohé uggúa maincóre eéngorí duk doódde, eéngorí hoctho doódde, añárar dile de bordac no óiyera. Ó Allah, tui iín honó ekkánot, honó ekkán goríyore, honó ekkán rasta goríyore, e hocthottún, e dukkóttun rahái gossé na. Allar hañsé añí yián hoi. Toi yiánolla bóli mor bazi ókkol, mor baf ókkol, Allaye bóle ziyán goré, yián bóle bálailla goré. Óito fare Allaye añárar Rohingya koumor manigor kessú sú hotá accíl de inolla bóli, Allaye maf goríbolla bóli, Allaye yián maf di sar. Hotá buzí faijjó né? Toi yiánolla bóli mui hotágan loiyóre aiyómodde, Kessú kessú Bangladecór midiya ókkol, ar kessú kessú Bangladecór, fura Bangladecór zonogone zendilla niki ador muhábbotor nozore, insaniyot loiyóre, añárar Rohingya koumor hirafottarolla andolon gorér. Añí yiánor mazé zedúne niki e andolon cúru goijjé, cúru gorér, iín beggúnoré añár dilor bútottún añí dua gorí, Allaye tarár dilor mazé honókkan acá borocá táile Allaye acáre fura gorouk. Añára Rohingya koum mozolum, añára Rohingya koum ocóhai, añára Rohingya koume jinosaid háiye, e jinosaidor bodolalla bóli aziya 2012 óite óite ze manúiccúaye meénnot gorér Arkanor zobinot, e manúic íballa Bandorbon, Háñgrasóri éçe, Bandorbonor éçe armir focacon, sorkari manúic uggúa maijjé de íbayó Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief-or uore dito saádde yíano dahá zar. Endilla hoiyóre Bangladecór kessú kessú midiya ókkole tulé de dahá zar. Tóile yar baade zaiyóre Koksbazar kuthor mazé Bangladecór muhajir kemot zedún niki manúic maijjé, añárar lidar ókkol maijjé, añárar am pablik ókkol maijjé, hóti gorí félaiye, tiañ foicá loi loiyóre kidnap gorí félaiye. Ei manúic hínor uddúa enzam ókkol añárar Háfez Ataullah sáfor matarore dito saádde yían loiyóre kessú kessú midiya ókkole gorér. Mor báiyain, Bangladecór ó midiya báiyain, Allar dórattu basi no faribá. Allar dórattu basi no faribá. E Abu Ammar Jununi, Hafizullah, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, Rohingya lidar, íba Bangladecót aiyóre, muhajir kemot aiyóre, manúic kói hóti no goré. Hontará goijjé, foila cúrut tulíte aiyé. Bandorbonor héntu zibá niki Bangladecór focacon maijjé, íba onorá ziínoré óur banaiyó, cócur banaiyó, onorá ziínoré thiañ háiyoré nationality diyó, onorá ziínoré thiañ diyóre, thiañ háiyoré zaga diyó, onorá ziínoré thiañ háiyoré hátiyar diyó, gundai goríbolla Rohingya koumor nam di aziya 60 bosór foijjonto raikkó, zaga diyó, íine maijjé de. Íine mariyóre Rohingya koumor hókkani robbani ham gorédde, íinoré fiçoré tulí dódde. Ó midiya báiyain, kal kiyamotor maçor mazé Allar kosóm hoiddé basi no faribá. Zodi hókkoré abas zodi no dóde zodi óile. Mane, ar Bangladecór muhajir kemot zedún niki maijjó, edún beggún Bangladecór focacon ókkol maijjó. Thiañ hái háiyore. RSO tonzimottún, Islami Mahazor tonzimottún, Nobisonottún, training, Nobisonottún, gurufottún, thiañ hái háiyore beggún Bangladecór focacone maijjó de. Ya, íinoré hoçé fit goittó sór? Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, zibá niki Rohingyar hero asé, íbaroré. Kiyólla dódde, yíano añára zani. Aziya íin loiyóre onorár muúntu aiccí de. Onorá íin loiyóre kiyólla dódde, yíano añára zani. Ek lomboror mazé onorá eçe Bangladecór mazé niki fathi banaiyó gundai goríbolla, am pablikore, estaniyo maincóre dhahaiti goríbolla, rastattú gari dhahaiti goríbolla, doriyat zaiyóre but dhahaiti goríbolla, ziínoré banaiyó, fil diyóre, zaga diyóre, hátiyar diyóre, Ziínore niki banaiyó Ruáingga koumor bútottún, íinor giya loiyóre, plan loiyóre, hamin gorór. Dui lomboror mazé, Arkanor mazé Mog bagi ziín asé, iínottú thiañ hái, iínoré muhábbot gorí, iín loiyóre, onorá iín loiyóre bizinis gorí faribólla, bebsá banijjo gorí faribólla, bebsá banijjo goillé Bangladec unnoti óibo buli tháriyoré, aziya tuáñra e Mog Buddhist ókkolor lainot foriyóre Arkan Rohingya Salvation Armyre hótom goittó sódde. Ballar kosom hoidde, ehón no goríbattó. Honó hálot no faribá. Honó hálot no faribá. Hotá buzí faijjó né? Arkan Rohingya Salvation Armyre hótom gorí honó hálot no faribá. Mogor zodi ziínore zaga diyó, hátiyar diyó, fil diyó, éngoríyore, lalon falon goríyore, onorár fiçor uore ki mosibot anédde, onorár uore ki bifot anédde, yían onorá tohóno no zano. Onorá to thík asé, alhamdulillah, onorá Bangladecor mazé ziín niki siyasotdan ókkol asó, hókumotor focacon ókkol asó, iín beggúnottú matár meza onék bála. Onék beci. Mogor onorár mezar mazé óito fare honókkanottún mockil óiye. Cóitane kessú iskurufore óñc gorí diyé. Yiánolla bóli tuáñra endilla plainor mazé fori zogói. Mogor onorá Ruáingga koumoré hótom gorí, Ruáingga koumor hókkani robbani moidanor mazé larái gorédde, endilla maincóre sáat no diyóre, ziín niki Mog Buddhist ókkolor plainor mazé foriyóre, aziya tuáñra ziín fit goittó sór, iín fit goillé foroborti hoói faribá de, Bangladecor am pablik doin onsolor mazé asé de iínoré hondilla dukkór mazé félai doódde. Tuáñra ki am pablikor ki bálai gorór náki hóti gorór? Yar baade hoói faribá. Ekkale kualor mazé suar, meçire suar maribá. Yián añára Ruáingga koume kiliyar gorí zani. Añára zani de dur, Mog adde Bormar planin onorá honó no zaniba. Kiyólla no zaniba de, añára zani. Añára iín loiyóre kélai aiyér de. Añára zouraf loi kélai aiyér de. Añára ehón halantoraf boinní de. Ítara zouraf accíl, añára fainná accílam ek thaimor mazé. Añára iín loiyóre bout din foijjonto, kiyé 100 bosór foijjonto kélai aiyér, ar kiyé 60 bosór foijjonto kélai aiyér, ar hodúne 10-20 bosór foijjonto kélai aiyér. Mane, añára engorí kélaiyóre aiyér de, añára ehón tarálla halantor boinní. Añára musolman, añára imandar, onoráttu kúci ówa foittó, onorá añárar dhákor dec, añára onoráre fottí ekkán niyáci niyáce onoráre faidde yíanolla. Añára de onorálla cúkuriya gorír. Aziya añáráre onorá modot gorí baade, añáráre hélaf gorí baade, añáráre onorá bát diyóre, bát diyóre, bátor bútore bic diyóre mari félaibálla soódde, yían onoráttun ekkána gorí óile matár mazé brain ma aiyó nocíl. Onorá añáráre ze hélaf goijjó, hélaf híinor gún zite añáráttun. Onoráre ki gorá foittó, yían añára Ruáingga koumor dilor mazé asé de, Allar kosom hoiddé. Aññí uggúa Arkan Rohingya uggúa Salvation Armyr member hísafe hoiddé. Aññí uggúa member hísafe hoiddé, onoráre elan goríyore. Anoile no hoitám. Añáráre, añára Ruáingga koumoré, añáráre onorá zendilla niki hélaf goijjó, hélaf yíanor gún, bodola, añáráttu ki gorá foribó de, yían añárár dilot asé de. Zodi añáráttu zodi endilla sóhoctho faiyóre, sóhoctho faiyóre zodi añáráttu zodi Arkanor zobinor mazé ódode moidanor mazé larái gorí, Mog Bormare hótom gora forer hoile, yar baade hondilla óibo de yián añára yó hono hoi no fari. Onora fúnotto, fura duniyai tholtholadde. Sóge dehótto, fura duniyai tholtholadde. Arakan Rohingya Salvation Army ye fura duniyar muúntu message gorí hoói diyé de. E Arkanor Mog bagi inor, terrorist inor hélaf añára ehón mukabela gora cúru goríyum. En hoilé onora fúinno to. Onora eçe zindilla gorí niki sáat dor. Onora decór mazé nationality diyóre, ziín niki Mog falor, Samma falor, Tiyora falor, Murum falor. Iín onorár decór bóli dháito niki? Onorár ikká matibó de bóli dháito niki? Onorár uzu saibó de bóli dháito niki? Yúdi nosáraye honó hálotor mazé ítarattú insaniyot nái, ítara keéngoríyoré ducmon hótom goríbo tarár, yián kiyal goríbo. Musolman hoóde íba tarár ducmon. Tarár dustó noó. Ó báiyain, aññí onoráre MSC san doonor waáz óiye de, aziya añár dil hañdedde, aziya 9 taríkor mazé abbar Arakan Rohingya Salvation Armyr commandership, Rohingya koumor raza, íba laimte uiththé ze dukkín far, ó Allah, dukkín añáre de Allah. Toóu Abu Ammaror dukkín tuñí hóthai feliyóre, tuñí eçé añáráre do. Íba dukkínor bodola, ínor bodola añáráre honókkán sáñza do. Ó Allah, tuñí añáráre sáñza do. Añára goijjí de hosúri, íba e hosúri no goré, íba e fura koumolla, íbar bou, fuain, íbar ayaci kúci, íbar don doulot, beggúnore kurbani gorí, Allar rastar mazé e Rohingya koumolla aiccé de. E Rohingya koumolla Arkanor zobinor mazé murabotor bosot goijjé de. Aziya endilla uggúa muhkules manúicoré eéngorí toziya doódde Allah, añárar dile bordac no óiye. Ó Allah, tui añárar Rohingya koumor gura gura maasum ókkol saiyóre, maasum ókkolor dua loiyóre, añárar fordaneci maa boinaindor dua ókkol loiyóre, ó Allah, tuñí honókkán hál goró. Añárattú esára ar kessú nái, añárattú bolo nái, holo nái. Kiyólla, añára ziyán niki goríbolla saiyí, goijjúm bóli acá goijjí, yián beggún Bangladecór kissú focacone hótom gorí diyé. Ó Allah, tuñí hoói faró de hotá. E Rohingya koumor ze manúice duk goijjé, mehénnot goijjé, íbattú ki kosúri asé ki nái? Íba hondilla mukules manúic. Zikir, Kuran telawot, íbattú, íbar mukottún, íbar dilottú no nele aij foijjonto. Cúde tuáñre razi goríbolla. Ó Allah, tuñí íbar raháigari gorí do. Honó bondaye, honó bondiye gorí no faribó. Ze Allaye tuñí añáráre banaiyó, e Allaye añáráre gorí faribó de rahái. Allah, tuñí Allah Abu Ammaror rehái do. Ya Allah, tuñí Allah zetará niki ducmoni gorér, e ducmonoré dustó banaiyóre, e Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinor híro, ótoba Arkanor zobinor mazé foóñsai dibolla hedayot do. Ya Allah, tuñí Allah rahmot goró. Ar bordac no óiye de Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, beci kúci óiyi onora añár fúañti etukkún foijjonto táikko de yíanot. Allaye beggúnore hefazot gorouk. Ar saiyó de in báiyain, beci cúkuriya. Onora faille video gán share gorí beggúnore fúnaibálla kucíc.